Bona tete na bona yeye nde dindolo na msango babe dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen onyola jowela sula bon bawenge di malalanga okalata Mateyo bepasi dom na be lalo. Miemba mwanei na minei na tena mwanei na mtoba. Nde na dilange mo esele biso dilonge mwenge nongo longela mlese ebweya na mumtoba na samba. Nongo longela mlese bola nenyo la mnyese nende nyongo a Yesu wanu wedi nyolasu. Nongo miso na matoi nongo mama nongo doi na na bole yendewa na bolewa masoma. Nongo pena miendema nde na wele dangwa bwam ongwa neemba asango ojaleya mbendango. Etenge ntete na bolewa masoma njo wasowa masoma onyola dango nisi ben dimene wamomene abea biso obombunya bwa wenge sontanele yalango o dina la Kristo Yesu. Amen. Mateo domla bipasi na belalo miemba mwane na minei na tena mwane na mtoba otene tila bena diani ala moi lende biana mawuta mabema mawuta omonda mena moto asoino na mo awutamo nde onyola mnyenge na mo ala andise mese abeno anda mumonda. Diani ala moi lepete biana moto anyunga nuta nupulise misanga matiki mabwamu nde asoino musanga mwatiki mo mwa mususedi mundene na mo ala andise mese abeno andamo. Amen. Bandolo o Yesu Kristo o min minia mibane emenene na diani ala moi lende na teitei lambo la tiki lambo la mpesa na lambo la mususedi nde bamabise biso na diani ala moi wena odonga memo esi be wa bia nde botia mponda wadonga menomo oben ebe edi ewo nde lena pedi wele be lambo lena omapulise no yana osengi onyola o wa wasamo na o wele o bene mo nde mbale yindi na na wene nde mo umbangisan to na o wasemo nde o kusemo wente mo diboki mene wa bebebe o jandise njese na wale dino onyola mnyenge na musen walanga no oten na o kotemo bona tete na bona yeye nika nyembale o nyola lambola tiki e ala loba ye nde di lambola tiki ebanja ye eyala nde ye mbolako mbolaka bwam nyina ni madebe o milema masu nde nyina dikasi temo lesele na e pumeye otete na su monde di ma timba no baje ojani ala la loba papa loba ongwane biso na lisi bene lambo todiwo di mabanga no ojesele onyola jani ala la loba di bebebe obola mese nde na jani la loba di be dongola su o dina la Yesu Kristo. Amen. Yehova lobala ndedi wande na mabolano masoma. Onyola muyao na ndolango. Wande na mabolano masoma. O nyola yene yala. Ye ojomele biso na dioele bebebe. Ojesele mese onyola musengma jani alongo. Ninge anya aliele poto. Nde kenika nde nye kenge yala omasebe ano biso. Abea biso na tolambo todiwo. Disibe biso mwenya buka jani alongo itumte ino mbale na wande omasebe ye onje jina no diwele bene. Nde na uwa sangwa jani ala moi wanga me be biso mwenya buka nje wa omabola no biso ninu wasi. Namse yalango mlema ma bana bongo o dina la Yesu Kristo. Odialongo ndi na mabake no mikusa na bana banyue tete na basenge nyengenye la jani ala moi. Odialongo ndi na mabake no mamboa masu mese na bawande jani ala moi. Omamongo nde na mabake no mwemba mongo mwa wa tete. Mwemba mongo mwa wa tete ongwane. Ongwane. Na mubiye bilongi ba ojesele mese na be bolone tikalambo makotele babo o dina la Yesu Kristo sango. Amen. Papa loba momene apanyise bunya bwanyu odina la tete muna na mdi msangi. Amen.